Caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan biakmi Pathian hmaisa bik a min thangṭhat si ko seh. Tuni ah tlang thiang ah Bawipa thangṭhat dek i rak chuakmi fanu fapa nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ta ka duh. Tuni cu kan Khrihfabu caah caan sunglawi si, chinchiah awk tlak ni si, zeicahtiah CBC USA in a kan hruaitu kan lu le kan lu bik minung pahnih nubu lei siseh hika lei ah ZS in nih an va kan pumpi tikah kan Khrihfabu caah nihin hi ni sunglawi taktak a si. Kan caah chinchiah awk tlak ni a si ti te zong kha hmasa te van chim ta ka duh. Hi te bantukin CBC USA lei in a kan hruaitu le te hna an cung zong lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian tu nih a ram kauhnak caah hi nu hmang chin ko hna seh ti te kha a hmasa te vun chim ta ka duh. Zeidang herhmi kong le donnak i ti bantuk pawl tu kha cu ṭuanvo ngeitu te khan an tuah te lai i kha vial kha hramthoknak ka van chim khawh tawk si law kan pum hruaitu dingah Baibal ca ka rel lai, ka rel khon hramthok thlacam nih kan thlacam lai i kanmah le kan caan cio te tu khan dir khawh cio ding tu kha Bawi Khrih min kan van sawm hna. Thawhlawm khawh lai te tu khan ka van dir ṭhan te lai ti te kha van chim ta ka duh. Baibal ca ka van rel ta lai. Nikhat hnu nikhat hnu nikhat kan thilrit a kan changtu Bawipa cu thangṭhat ko u. Amah cu a kan khamtu Pathian a si. Kan Pathian cu mi a khamhtu Pathian a si. Amah cu Bawipa, kan Bawipa thihnak chungin a kan chanhtu a si. A Pathian kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hramthok thlacamnak cang ko lai. Dawtnak in a khatmi kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, na fale hna na kan dawt, zarhkhat chung rian kan ṭuannak ah kan ṭhut kan dirnak, kan cawl kan canghnak zongah na Thiang Thlarau thianghlim daihnak he na kan umpi lawng si loin tuzan lei a sunglawi tukmi ni le caan hna zongah nangmah thangṭhat kho dingin zumtu na fale hna zong na bia an thiang chungah lam na kan hruai damnak na kan pekmi cungah kan i lawm i Bawipa na min kan i thangṭhat ko. Tuzan lei nangmah kan i thangṭhatnak ah kan tuah kan ser lai dingmi na cathiang kan relnak in siseh, na hlathiang kan saknak in siseh, na sin thlaza kan camnak in siseh, na thawngṭha bianung kan theih laimi vialte hna zong nangmah na sunpar lianngannak ca an si khawhnak lai a thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan ko. Kan pum a hramthawk in a lai in dongh tiang Thiang Thlarau thianghlim daihnak he lam kan hruai law kan umpi ko. Kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut thianghlim cungah ap bu in na Fapa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan bu tein na sinah lunglawm tein thla kan cam a nungmi Bawipa kan Pathian. Amen. Kan zapi te dir hna sih. Bawipa thangṭhat tuah u, a ngan bik Pathian kan i khamhnak caah lam ṭha kha a hun. Khamhnak a ṭha bik kha a kan pek caah mei alh le minmei in a kan kaipi lai. Nan aw ngei vialte in Bawipa thangṭhat u. Mi lungchung muihnak kha a run ceuter lai. Amah kan dinnak kha a kau chinchin lai. A sermi vialte nih a sermi vialte nih Bawipa an hlorh maw ka thlarau thangṭhat tuah. Thlarau tlakmi sinah tlennak kha a pek. mi vialte kha a kan dawt i kan thlacam a ngei ca Bawipa thangṭhat u. Nan aw ngaih vialte in Bawipa thangṭhat u. Mi lungchung muihnak kha a run ceuter lai. Amah pan dinnak kha a kau chinchin lai. A sermi vialte nih a sermi vialte nih Bawipa an hlor maw ka thlarau thangṭhat tuah. Pa thangṭhat tuah u, kan vansan lio ah aa zaangfahnak hri nih khan a kan tlaih cang. Zumh le ruahchan in aa teimi vialte he dawtnak ram ah tling tein kan i tong lai. Nan aw ngei vialte in Bawipa thangṭhat u. Mi lungchung muihnak kha a run ceuter lai. Amah pan dinnak kha a kau chinchin lai. Aa sermi vialte nih aa sermi vialte nih Bawipa an hlor maw ka thlarau thangṭhat tuah. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tuzan lei Bible study Pathian bian thazaang lakṭi ṭhan ding reltak ka van duhmi cu Luka thawngṭha dal 20 le dal thum caang 30 le caang li zawn te kha a si. Luka thawngṭha dal 20 le dal thum caang 30 le caang li. Jesuh nih aa thawh i ka Pa ngaithiam hna, an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo tiah a ti. Jesuh nih cun aa thawh i ka Pa ngaithiam hna, an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo tiah a ti. Hi bia hi Jesuh Khrih nih vailam cungin a chimmi a si i Jesuh Khrih le minung pahnih orhlei le kehlei tiin thah dingmi vailam cungah dirhmun an phak lio i cu cung cun a chimmi bia te a si ti kha van chim ka duhmi a si. Palhnak palhnak kan timi hi a ruang van chim a hau. Palh kan timi hi palh sawhsawh pi khin palh a rak si lo. Palhnak timi paohpaoh hi a pakhatnak ah theih lonak in a ra. Thil pakhat kan palh si ahcun kan tuahmi kong ah siseh, kan chimmi kong ah siseh, Kan palh a si ahcun a pakhatnak a ruang cu kan theih lo ruangah a si. Cucaah cun theih lo timi hi keimah thei lo tein ka thei lo ti tiang khin a rak dong lomi khi theih lo i a result khi palhnak tiang a chuahpi ti kha hika hin pakhatnak langhter ka duhmi si. Theih lo tahchunhnak pakhat te cu Mawṭaw a mawngmi hna pawl voikhat voihnih kan zulh hna i court kai ding an kal tawn ah hin vui tam nawn ka tonmi ahcun zeidah si ti si ahcun mawṭaw i yield timi na kianh hna lai lam i ton tikah nang na kianh hna lai a phan hmasa mi kha vai i pekmi pawl khi stop sign i phan lam i pekmi pawl khi si loin yield timi hika lei ram a rami cu na pek bak hna lai timi kha mah a thei lomi kha an tam. Langhter ka duhmi cu yield timi hika lei lam i a ram cu na pek hna lai timi an theih lo ruangah khan motor an i pah a si. Cucaah cun palhnak timi kha bantuk i accident an tonnak a ruang cu yield khalei kap i a rami hna usa na pek hna lai timi an theih lo ruangah a si. Cucaah cun palhnak kan timi accident ton kan ti lengmang mi pawl ah hin a biapi ngai vemi cu theih lo timi hi a rak si. Kan theih lo hi a rak poi tuk. Hika lei lam a rami motor hi usa pek a si, yield tuah a si, hmai ah kalter si ti thei hna sehlaw an tong lai lo. Cucaah cun palhnak kan timi hi theih lo ruangah a si ti kha a pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah palhnak hi a ruang cu hngalh lo ruangah a si. Hngalh lo hi a rak poi tuk. Kan hngalh lo hin keimah hngalh lo ka hngal lo, kan hngal lo ko i ti sawhsawh tiang khi a rak dong lo. Hngalh lo nih i a chuahpimi khi a rak um peng. A pahnihnak cu CTC ahcun hngalh lo ka ti tikah hin tuni Bible ka von relmi te kha von chim ka duhmi cu si. Jesuh Khrih hi sualnak zeihmanh a ngei lomi a si ti hi tlangbawi hna le Judah hruaitu hna nih an thei bak lo. Herod nih a sualnak a chek i a hmu lo. Pilate nih a sualnak a chek i a hmu lo. Cucaah cun sualnak a ngei lo bakmi a si ti kha tlangbawi hna le Judah mi hna nih hin an hngalh lo maw si hnga, an hngal ko bu bakin dah an tuah chih hnga. Sinain hika zawn te ah hngalh lo a fak tukmi cu keimah khamhtu a si ti an theih lomi hi a fak tukmi cu si. Hngalh lo i a fahnak a bik cu Jesuh Khrih hi Messiah a si, Jesuh Khrih hi keimah khamhtu a si ti an rak theih lomi hi a fak khunmi a si. Cu Messiah a si, khamhtu a si ti theih lo ruangah cun a thah tiang an rak thah. Cucaah cun hngalh lo kan timi hi Jesuh Khrih kha Messiah a si ti an rak hngalh lo ruangah sualnak nganpi, sualnak a ngei lomi an rak thah. Cu tiang cu hngalh lonak nih a hei kalpi khawhmi a si ti kha a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Pathumnak ah palhnak i a ruang cu thiam lo ruangah a si. Thiam lo ruangah. Thiam lo hi a rak poi tuk ve. Mah ka zawn ah hin thiam lo timi te hi pakhat pahnih te ka van chim lai. A pakhatnak ah kan palhmi pawl paohpaoh hi kan rak thiam lo ruangah a si. Thiam lo hi zeitindah a rak poi kan ti si ahcun kan thiam lo ruangah rian kha ningcang tein kan ṭuan ti lo i ṭuan khawh a si ti lo tikah rian aa lim ti lo. Kan tinhmi kan tuah dingmi vialte aa tlolh dih. A ruang zeidah a si? Thiam lo ruangah a si. Cu thiam lo nih a pahnihnak a chuahpi ṭhanmi cu si ti si ahcun delay an ti i tuah dingmi thil vialte a nual dih, aa delay dih. Thlakhat dih ding zong kum khat a kan rau, kum khat dih ding zong kum nga kan rau dih. Thiam lonak nih a chuahpimi si maka. Mah ca cun kan thiam lonak nih hin delay zeipo te kha hnu ah a thawn dih. Cucucu a pahnihnak ah lim ding caan ah thil aa lim kho ti lo i lim dingmi thil lim khawh a si ti lo. Thiam lo ruangah a pathumnak zeidah cang rih hoi ti si ahcun miss opportunity an ti. Caan ṭha tam tuk rak hmuh a si ko nain cu caan ṭha cu lak thiam lo ruangah tlolh dih. Kawl nih sakapung an ngeihmi cu tihtu phawsam titu cawhlua timi khi si. Thiam lo ruangah khin caan ṭha caan sunglawi a rak rami vialte kha miss opportunity a lak in tlauter dih khi a si ko. Chance vialte an luan dih, an tlau dih. A palinak ah thiam lo ruang zeidah chuak rih ṭhan ti si ahcun midang bochan rorum kan i la cang. Thil pakhat te bochan hau, thil pakhat te bochan hau. Mah kha thiam lonak nih a chuahpimi a si. Cucaah cun Khrihfabu chung zongah hin hmailei mino ca zongah biapi ngaimi cu Khrihfabu hi education center zongah ser kan hau. Mission center zong ser kan hau. Social center zongah ser kan hau i spiritual center zongah ser kan hau. Kha pawl kha a rak i tlai mi an si. Thiam lonak nih chuahpimi cu bochannak rorum khat ra cang. Thil pipa thil ngan deuh a hung chuah tikah ah kan ti thiam lai lo ti bak kha anih tal hodah zeitindah si hnga timi bak khan kal a si. Cun thiam lonak nih zeidah chuahpi rih ti si ahcun frustration and stress an ti. Lung khi a buai a buai cu a buai dih ko. Tuah thiam lo hnu ahcun ti lung khi a buai phat ko i kha ka ca ka rel piak tuah ca cu khuika dah na um kan van ti ahcun ka thei bak lo khuika dik ka chiah hi hi si ko te an nan van kan piat cet cun cheu cu a bok bak in a ra ciammam i ti nanmah lungbuai he kanmah lungbuai he mah thiam lo nak chuahpi mi si cule cang kan zeidah um colh ti si ahcun stress lungre thei colh stress stress bak kha ra colh Mah khakha thiam lo ruang i a rami an si. Cun zeidah si rih hoi ti si ahcun thiam lo ruangah hin low confidence an ti i mah le mah i seihchiah bak si ti lo. Thil pakhat a ra kan i seihchiah bak ti lo. Vai kha nang hon ti tuah ti ai a si kho men lo ti rorum kan i la dih cang bak. Kha thiam lonak kha cu pawl cu a chuahpimi a si. Cun zeidah chuahpi rih ti cun low performance an ti i va tuah ko zongah khan zei huaha khi a theipai chuahpi khawh si lo. A ti ve men ti ah khin va chuak i ti zei ngai va chuahpi si ti lo. Cucaah langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun palhnak kan timi pawl hi theih lonak ruangah, hngalh lo ruangah, thiam lo ruangah a chuakmi an si caah hin Tuni ah hin langhter ka duhmi cu hmailei kal kan hlan lainak ah thlarau lei in ṭhan kan duh si ahcun vawlei lei zong in ṭhan kan duh si ahcun theih kan hau, hngalh kan hau, thiam kan hau ti hi tuzing tuzan lei Bible study in caan tawi te thazaang lak ti ding chim ka duhmi cu si. A ṭhami um si ahcun Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Caan sunglawi kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu cu Bawipa nih zarhpi zarhkhat chung kan tlunlennak lam ah kan hruai lawng hmanh si loin tuzing ni ceu dawh dam le lawm tiang an phakter ca khan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Le atu cu a dir khomi kha kan dir hna la le a dir kho lomi zong kan ṭhut hmin tein Bawipa thangṭhat hla kan sa ṭi hna lai. Hallelujah. nih sunparnak co ko seh. Hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian nung a min thangṭhat si ko seh. Biak awk tlak, thangṭhat awk tlak tiah a ruat i biakinn chungah a khat tein tuzing caan ah a rak chuakmi fanu fapa chungkhar nan dihlak cungah siseh lam nai lam hlat in a kan telpimi kan member nan dihlak cungah Bawipa nih daihnak in pe cio ko hna seh. Donnak te kan van tuah ta lai i min tete ka van au lai i cute cu nan dir nan um nan tonak tein dir ding Bawi Khrih min in ka van in sawm hna. Tuzing ah ka hin pulpit cung kan van hmuhmi CBC USA kan General Secretary Reverend Dr. Ceu Lian Thang dir ding Bawi Khrih min ka van in sawm. Pahnihnak ah ka hin CBC USA kan Women Director Pastor Nomi Suingen Tial dir ding ka van in sawm ṭhan. Pathumnak ah ka hin Mizoram kan idol Becky final final te final ka ti deng bang cha final se amin chim he rianrang te chim he ka duh tuk ca khan ka van chimnak si mu. Cun CBC USA worship lei recording ah rak rami kan fale kan mino vialte khan nan tonak tein dir ding kan van in sawm ta hna. E khika lei khin tampi an si van dir ko rih u law. Iowa lei na kan tlawngmi kan kan u kan nau le minung pahnih kha nuva hna kha van kan dir piak den ka van in sawm ta hna Iowa lei in tuzing a rak kan pumhpi mi e khika lei khin si kan i lawm. Hi atu ka chimmi pinah ka van hrelhmi kei hrelh ka hmang ngai cu. E, ka hrelhmi tete van kan pumpi mi tuzing ah Pathian thangṭhat awk ah rak rami nan um sisi ahcun van dir ding Bawi Khrih min ka van in sawm ta hna. Kan um rua lo ti. Asi ahcun van dir ko rih u law ECBC Khrihfabu nan hong kan lamhpiak mi kan thluachuah ah kan i rel i nan rat lei ah Bawipa nih lam an hruai hna bantukin nan kir lei zong lam in hruai hna seh law a rian thiang nan ṭuannak vialte ah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Lunglawm tein thluachuah kan in halpiak hna kan i lawm tinak kan zapei te fakpi in beng ta seh. Kan i lawm nan to kho. A sunglawi tuk hringhran. Hmailei zongah nan um nan kal pah ah tan khawh lengmang zong van kan zuam piak ti te khan nolh ta ka van duh. CBC USA nih a voi thumnak consultation a neihmi kan Khrihfabu ah cawn nilini zan in nizan chun tiang tuah a si. Minung 87 khual kan nei. Cu chung tawlrelnak ah chumhchuannak lei in, media lei in, transportation in a dang a fa na ngan tiang a kan tawlrel piaktu fanu fapa re theimi vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Nan retheihnak vialte Bawipa nih in hngalpiak hna seh law lei thluachuah van thluachuah in sawm ko hna seh ti te kha lawmhnak tawite chim kan van duh. Kan khual pawl an chuah pah khan survey tam tuk an thlak le cucu zan ka zan khuadei nawn ka rel. Comment a tam tuk hringhran. An paw a khim, an mitku a cim, mitchawnh chawnhbiak ah tha nan pe i retheitu fanu fapa vialte nan cung kan i lawm. Hi te hi kan Khrihfabu a thlum alnak si. Hmailei zongah hi bantuk event tete kan neih ahhin zaanghlei cawi lengmang ko hna si ti te kha lawmhnak pepar tein chim ka van duhmi si. Tampi consultation biachahnak pariat tluk biachahnak silo biafunnak an nei i cu biafunnak cu mipi sinah theih a hau ko tiah kan ruahmi kha pakhatnak ah General Secretary lawng si ti loin AGS Assistant General Secretary CBC USA hi caantling rian ṭuantu hi um ve cang seh timi pakhat. Pahnihnak ah Youth Director zong hi kan mino an tam tuk ve cang caah Youth Director zong hi caantling rian ṭuantu nei ve cang si timi te hna. Finance Secretary nih hin full time nei ve cang si lam hai le ah CBC USAP zong hi investment phaisa phumnak ah siseh kan kan i hruainak vialte suttung a kan tlaitu hi a hau ve ko cang tiah finance secretary na caantling rian ṭuantu zong kan nei ve cang si ti kha le cun CBC USA Khrihfabu bu za le bu 20 le bu hnih nih hin kum khat chung kan cheuhra cheukhat pekmi zakhat ah fangnga 5% kan pek tawnmi ah khan 3% hi admin ah kal i CBC USA rampi hruainak kal i 2% hi mission ah kal tawnmi kha 1% lawng kal seh law 4% popo hi admin ah kal cang seh ti te hna a phunphun kha ceihmainak kan nei. Kan pale hruaitu vialte ṭhing kan pale zong an kan telpi sunglawi tein caan kan hmanmi a si i cute cu mipi sinah ka zawn tein thanh le theihter zong kan van in duhmi hna a si. Bawipa nih damnak a kan pek si ahcun hmai zarh zarhtini zinglei suimilam pahra in a voithumnak Khrihfabu kan Khrihfabu EC meeting youth room ah a tuah ding in calendar ah kan rak chia bantuk kan rak than bantuk tein kan tuah hna lai. EC member fanu fapa vialte nan schedule rak zoh law ba Pathian ram kaunak ding caah zeitin thlam hai lei ah Khrih sunparnak ding ca rian kan ṭuan ṭi lai timi kong he pehtlai in meeting a si lai ca zinglei pahra ah nan zapi te chuak ding in Bawi Khrih min in sawm le thanh kan van in duhmi hna si. Bawipa nih damnak kan pek si ahcun hmaizarh zarhpini atu bantuk pumh dih ah CE teacher parent conference a um lai. Nu le pa le CE siamah tonnak a um lai i tutan hi cu nu le pa le vei kha hmunkhat te ah a dang tein si loin hmunkhat te ah ka le hin CE room lei ah khin ton ding khin an kan chim i cute cu kan zapi tein fanu fapa hna zawn ruatnak bu he pum dih te nu le pa vialte CE fale a neimi vialte kha tan ta dingin CE lei in thawngthanh kan van in duhmi hna a si. Bawipa nih damnak an pek si ahcun hmaizarh zarhpini atu bantuk caan hi ABC American Churches of USA i AGS a simi Robin Reverend Dr. Robin Stoop timi nih a kan tlawng lai amah nih thawngṭha kan chim lai. Cucaah cu minung tampi biakinn phanh khawh a thangṭhat ṭinak ah rak ra dingin Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Culawng silon tuzan zong kan nu le hruainak in hmunkhat te ah ka hin Pathian thangṭhatnak kan nei lai i CBC USA kan Women Director Pastor Nomi Singin Tial nih thawngṭha kan chim lai ca kan za tein hika zawn te hin pumkhawm dingah kan in sawm hna. Cute cu kan thawngthan khawhmi siseh tampi lunglawmhnak kan nei. Hello. Oh, nihin caan ṭha caan sunglawi kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. ECBC nih hlasaknak caan ṭha nan ka pe kai lawm tuk. Kei hi an chim bantuk khan Mizoram in Mizoram in Laimi van rami ka si. Tun Columbus ah hin ka dong le ka pi le pu thau pawl kha khual ka van tlawng ka van tlawng. Oh, mah cu si. Bawipa thangṭhatnak caah rosung bik ti hla ka van sa lai. Hello. Vawlei kan nunnak ah kan duhmi a tam. Kan duhmi thil paoh hi kan herhmi si lo. Ngeih lo awk ṭha lo in kan herh bikmi cu ro lakah ro sung bik Jesuh Khrih a si. Jesuh ahcun zeizong te a tling. Lei thluachuah le van thluachuah ro in ti a si. Zeizong vialte kan ngeih lo zongah zeizong te hrampi Jesuh ngeih cun a za ko. Inn ṭha le lo ṭha ngei zong hi kan duh ko. Sisehlaw cu nakin Jesuh kan herh deuh. Jesuh a ngei lomi inn le lo. lio ṭha cu ṭah le buainak le chung sivannak a si. Jesuh ahcun zeizong te a tling, lei thluachuah le van thluachuah ro in pi a si. Zeizong vialte kan ngeih lo zongah zeizong te hrampi Jesuh ngeihchun a za ko. Sui le ngun chawva ngei zong hi kan duh ko. Sisehlaw cu nakin Jesuh kan herh deuh. Jesuh ngei ṭung loin chaw le va ngeih cu thetse chung ti thlet bang an rocar ṭhan tawn. Jesuh ahcun zeizong te a tling, lei thluachuah le van thluachuah ro in pi a si. Zeizong vialte kan ngeih lo zongah zeizong te hrampi Jesuh ngeihchun a za ko. Damnak si ṭha le si bawi zong kan duh ko. Sisehlaw cu nakin Jesuh kan herh deuh. Jesuh tel lo cun si bawi thiamsang hna le si ṭha ṭha hna zong hi pakpalawng an si. Jesuh ahcun zeizong te a tling, lei thluachuah le van thluachuah ro in pi a si. Zeizong vialte kan ngeih lo zongah zeizong te hrampi Jesuh ngeihchun a za ko. Jesuh ahcun zeizong te a tling, lei thluachuah le van thluachuah ro in pi a si. Zeizong vialte kan ngeih lo zongah zeizong te hrampi Jesuh ngeihchun a za ko. Zeizong te hrampi Jesuh ngeihchun a za ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ca na va kan hman piaktu nan cungah lunglawmnak tampi kan ngei ti kha van chim tak ka duh. Solo kan sak piaktu Bekifa nai na cung kan lungai lawm na thiam taktak. Kan khua nih khun kha hlasak a rak thiam ngai i cu lio ah Pam khuapa nih timi cu ni sun cu a a thiam bak si vei Anmah holh cun khawl bak si ko khawl a ti, seh bak si ko seh a ti le beki zong kha ah vei tu lio cu seh kan hman ti lo zaka computer deuh si ko ti tluk khan kan van uar na thiam tuk Bawipa tu nih numkalnak a lam in hruai seh Bawipa nih sunparnak in hmang ko seh ti te kha ah lawmhnak bia per pa van chim ta ka duh atu cu kan chaw in Bawipa kan thangṭhatnak salai i chawkhawltu le solo sa tu ka hmai hong chuak law Bible ca ka van rel lai ka rel khawh khan Chokholnak kha le solo saknak si colh te ko lai. Se Bible ca kan rel lai. Sihmanhsehlaw hi bantukin kannih nih lungtho tein kan in pekchanh khawh nakhnga caah hin kei, keimah cu ahodah ka si i ka mi hna cu zeidah an si, zeidah an si? Zeitintiah zeizong vialte cu nangmah sinin a rami an si i kan in pekmi hi nangmah ta lila a si ko. A biathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek pek seh, kan chawn Bawipa kan thangṭhatnak si ko rih lai. Bawipa sunparnak caah ka Bawipa na si tiin hla ka rak sa lai. Thazaang der in kun caan ah thazaang petu bawi na si. Ka lamthluan a dong caan ah lamthar sertu bawi na si. Zei ko hen ka si Bawipa, na hna kar ah na ka ten zungzal. Kan kaltak kan phil zawn ah awn nem tein na ka auh. Ngaithiat mitthli a luan caan ah na ṭang nem ah na ka pom. Sungzatlak na ka ton caan ah na kut nem in na ka chan. Ka ruak ah phak bal lomi ni thar le lung thar na ka hmuhsak. Bochan awk dang ka ngei lo, kan nunnak Bawipa na si. Bawipa kei ca na ṭha na ṭha hringhran, bia le hla nih a tling kho lo. Van arfi nakin a sang, rilipi nak a thuk deuh mi dawtnak lungdong in ka um caan ah ruahchannak petu na si. Ka himnak le ka dornak, ka thazaang le teinak a ka petu ka Bawipa na si. Muinak chungin ka um caan ah ceunak in na ka kawltu ram chung i ka tlau caan ah thingfual in na ka kawltu ka sualnak lehrul lo i zaangfahnak le dawtnak in a khat. Ka sualnak tam ko hmanhseh aa thleng bal lomi dawtnak Bawipa kei ca na ṭha na ṭha hringhran bia le hla nih a tling kho lo van arfi nakin a sang rilipi hna ka thuk deuh mi dawtnak lungdong in ka um caan ah ruahchannak petu na si ka himnak le ka dornak ka thazaang le teinak a ka petu ka Bawipa na si. Bawipa kei ca na ṭha na ṭha hringhran bia le hla nih a tling kho lo van arfi nakin a sang rilipi hna ka thuk deuh mi dawtnak lungdong in ka um caan ah ruahchannak petu na si ka himnak le ka dornak ka thazaang le teinak a. Ka hawikom na si, ka nunnak na si, ka zeizong na si. Ka hawikom na si, ka nunnak na si, oh ka zeizong na si. Ka Bawipa na si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dawtnak le zaangfahnak he khat i nifatin kan nunnak dong loin lam a kan hruai i a kan kilveng zungzal tu kan biakmi kan Pathian hmaisabik kan min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa zarhkhat chung kan ṭuan kan kawlnak ah siseh, kan tlanlennak cio ah siseh, na thiang thlarau na kan kilven i mitthli tlaknak le ngaihchiatnak chung na kan khamh i Bawipa tuzing na thawh ṭhan ni sunglawi hna zong dam le lawm tein nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah kan lawm tuk. Na min thiang kan in thangṭhat ko. Na tlang thiang ah nangmah thangṭhat awkah rak ra khomi na fale kan dihlak cungah na thluachuahnak thar in tlung ko seh. Bawipa nangmah thangṭhat awk i na fale kan rat tik zongah thluachuahnak tampi na kan pek i ṭuan kawl khawhnak damnak na kan pekmi chungin kanmah le kan si khawh tawk cio Bawipa na sinah kan rak in pek ṭhan. Thawhlawm in siseh Bawipa cheuhra cheukhat in siseh a dangdang in si hna seh, Bawipa nangmah nih hi kan rak putmi chaw le va tlawmpal te hi Bawipa nangmah nih kan cohlan piak law na sunpar le ngannak a lang khawhnak ding caah zong hram ko seh. Petu vialte hna dihlak cungah na thluachuahnak thlar in tlung ko seh. Bawipa tu bantukin hmailei caan zongah hi bantukin tam chinchin in Bawipa an pe kho zungzal mi na fale kan si khawh nakhnga zong nangmah nih kan zaangfah zungzal ko. Taksa thinlung thlarau dam lomi hna zong nih Bawipa hi chaw le va in peknak hmangin damnak an hmuhnak caah cang hram ko seh. Kan nunnak, kan chawva, kan caan a tang rihmi na kut thiang chungah chan in Jesuh min pakhat lawng bochan na sinah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. A pakhatnak ah hi bantukin ECBC ah hlasak khawhnak caanṭha ka petu Bawipa min ka thangṭhat i atu ka sak dingmi hi Pastor Lian Dawt Cung nih ka phuahpiakmi Nunchan timi hla si lai. Pathian nih a sermi hna hi sullam ngei lo an um lo. A ngan bik in a hme bik tiang sullam an ngei dih. Kannih zong Pathian kutchuak kan si, nunchan kan ngei. Sihmanhseh zei can dah kan nun hi Satan nih a hrawh rih lai. Nunchan kan ngei, sertu Pathian nih tinhmi ngei in a kan ser. Kan nunnak hi a lak in kan hman ding si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nun chan cu Pathian sunparnak ca si. Kan ṭhut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh. Sermi thil vialte lakah hin sertu hna kartenmi kan si. Leidim menmen kan si nain zawn ruahmi kan si. Hi lei ah ala kan si hrim lo. Nun chan kan ngei sihmanhseh zei can dah kan nun hi Satan nih a hrawh rih lai. Nun chan kan ngei sertu Pathian nih tinhmi ngei in a kan ser. Kan nunnak hi a lak in kan hman ding si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nun chan cu Pathian sunparnak ca a si. Kan ṭhut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh. Kan nunnak hi sertu Pathian nih cun a siang hrim lo. Vawlei harnak le sui le ngun chawva nih an tei ti hlah seh. I hrim cang law Pathian kha nei law Pathian nih an naih ve lai. Kan nunnak hi a lak in kan hman ding si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nun chan cu Pathian sunparnak ca si. Kan ṭhut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh. Kan nunnak hi a lak in kan hman ding si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nun chan cu Pathian sunparnak ca si. Kan ṭhut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tein Bible ca rel ding ka sawm hna. Tuni kan rel dingmi cu hnangamnak ca thlacam si lai. Kan hmu ahcun rel chih hna usih. Maw Pathian, nangmah cu kan fuh ko, ka huhpheng ko sawh. Bawipa cu ka thawh i, nangmah cu ka Bawipa na si. Thil ṭha ka ngeihmi vialte hi nangmah sinin ka hmuhmi an si, ka ti. Bawipa mi zumhawktlak a simi hna cu zeitluk in dah an ṭhat! Anmah he umṭi cu kaa lawmhnak ngan bik a si. Pathian dang a zuan lengmangmi nih cun an cungah harnak an i tlunter. An raithawinak ah kaa tel duh lai lo i an Pathian cu ka bia hna lai lo. Nangmah dah ti lo cun ka ngeihmi dang zeihmanh a um lo. Maw Bawipa, ka herhmi vialte cu nangmah nih na ka pek. Ka nunnak cu na kut chungah a um. Laksawng na ka pekmi cu zeitluk in dah khuaruahhar an si, zeitluk in dah an ṭhat. Bawipa nih a ka hruai caah amah cu ka thangṭhat. Zan ah ka lungthin nih ralrinnak a ka pek. Bawipa ka sinah a um cu ka hngalh zungzal. Amah cu keimah he naihte a um i zeihmanh nih a hnin kho lo. Cucaah lawmhnak le thanuamnak in ka khat i him tein ka um zungzal. Cu ti ka si cu mithi khua ah khan na ka kaltak lai lo le na dawtmi cu khorthuk chungah na ka chiahtak lai lo caah a si. Nunnak lei kalnak lam cu na ka hmuhsak lai. Ka sinah na um caah lawmhnak in ka khat i na ka bawmh caah nuamhnak ka hmu zungzal. Bawipa nih thluachuah pe seh. Se caan van kan hman piaktu nan cung kan lungai lawm. Solo kan sak piaktu si na set ka EC buai thla kan ram piaktu nan cung kan lungai lawm taktak. Hi nuhmai le Bawipa tu nih in hmang chin ko hna seh ti te zong kha lomlomnak ah van chim pe ka duh. Tu cu thawngtha chimnak caan si cang i hika CBC le kan hruaitu kan pa bik GS kha thawngtha chim ding le bawmtu Thiang Thlarau sawmnak ah kan dihlak zape bengnak he sawm hna sih. A hmasa bik ah nunnak damnak he lam a kan hruai i amah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan duhnawh a kan serpiaktu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Nan dihlak ah hin Bawi Khrih min nan kut kan tlaih hna. Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. Lunglawmhnak caan tawi tein biahmaiṭhi van chim ta ka duh. Kan cha chairman nih a kan thanh cang i a chim cang bantukin CBC USA hi kum 20 reng lo kan kal cang i biaknak lawng si loin vawleicung i hruainak paohpaoh ah caan a hong rauh deuh tikah hin zeidah kan strong point, kan weak point, kan dernak, kan ṭhawnnak a um ti van zoh ṭhannak le hmailei kong cuanh ṭhannak consultation tuah ding in timhlamhnak kan nei. Consultation hi minung zeizat kan kai lai ti kha chim khawh a si lo i kan tam kho, kan tlawm kho. I sihmanhsehlaw Khrihfabu zong kan tam caah kan tam sual ah tiah a van kan host dingmi kha van tuak a si i a zei si hmanh ah Columbus ummi Emmanuel Chin Baptist Church hi bawmhnak hal ko hna usih tiah kan van ti i cu hmanh cu tuanpi in si loin caan ai naih nawn hnuah kan van in thanh hna i hika hin ṭuanvo neitu hna kan kan church chairman le kan pastor te hruaitu vialte nih lunglawm tein nan rak kan cohlan i nihnih chung kan cawlcanghnak ah tlamtling tein nan kan zohkhenh, rawl thaw taktak nan kan pek, kan umkalnak vialte nan kan dawtnak le nan kan zohkhenhnak cungah kan i lawm tuk. Pumpak cio Bawipa thluachuah an pe ko hna seh ti kha van chim ta ka duhmi a si. CBCUSA lawng si loin ECBC Khrihfabu hi kan miphun a dirkamh zungzaltu nan si. Kan bochan hna. Kadang khua kan kal ahcun khuakhat ah khin Khrihfabu bu hnih bu thum lawng an um na nan nih hi hmunkhat te ah i fun in ten nan um tikah hin nan thazaang zong ai hlum tiah kan ruah i kan backbone kan ruang ruhpi nan si. Atu bantuk in innka nan onmi nan i samhnak zong he hmailei zong ah nan zia chin hlah u ti kha a hmasa van cah kan duh hna. Tuchun hi khuaruahhar ngai si. CBC USA in gospel kan in tlawng hna ti a lo. Zeicahtiah ka hin nu bu kan hruaitu a um i women director. Pastor J ka hi hmuh le ka khin an hnu le ka hei zoh ti lo le lamhlan nawn um i CBC USA kan mino tampi an kan pumpi i ka van hmuh hna i kan i lawm. Gospel a tlin deuh lonak cu hlaremh kan van sak piak kho hna lo ti lawng kha van chim ka duh i a tuchun ah hlein kan Becky Fanai 2023 ah khika Lawngtlai lei ummi kan Laimi i zuamnak ah idol pakhatnak kan hmuh piaktu rak si. CBCUSA nih hin civui kan tuah paoh ah hin kha bantuk paoh kha sawm ding timi zong kha kan rak ruah tikah kan sawm. I an nih khika lei kam khi visa appointment kha a rauh tuk tikah khan kan civui he kha ai tong kho lo, appointment an nei kho ti lo. Ser ngai te khan e hong kho hna seh kan timi kha a ra kho lo i a hnu ah visa phun dang a van rat tikah atu hi kan sin te hong phan. Mizo tampi in kan tlawn lengmang, hlasak thiamthiam. Kan Laimi hlasak thiam an um ve ko ti kha khika lei zong kan ti lengmang i amah hong phak tikah hin kan farnu, kan fanu kan sin te hong phan ve mi si. Nan rak dawtnak cio cu zong kan i lawm. A hlei in amah zong nih van chim kha hika a khuami thau thau a khuami kha tampi nan um le zan zan kha cu nan cian pah rua ka ti. Bawipa tu nih thluachuahnak pe seh. Atu hi November thla dih lai hrawng ah kir te ding kha si. Men's conference hna zong ah kan telpi lai. I tete hin kan miphun hmun kip ummi kan i funtom mi zong sunglawi tuk ti kha van chim ka duh. Caan nan ka pekmi cung kai lawm taktak. Indianapolis ah kan van i ṭhial i lam naite kan um le nan sin i caan hman hi ka ruat lengmang ko na kha ai tong kho bal lo i tutan ah hin khuakhang tu nih nan van tuak i tutan consultation ah hin van kan campi law caan kan hmanpi ve ko an ti siaherh taktak nak he nan van ka sawm tikah hin ṭuanvo neitu hna nan dihlak cungah kai lawm. A hlei in nan pastor te hi tutan ah ka han pastor pali nan nei i Khrihfabu nan herhmi a tling dih tiah ka ruah i a luan ciami kong chim ahcun phundang khi thil a thar ṭhan ding lawng te um caah chim ti loin a hlei in hika hin saya tluang tiah kan au. Anih hi a fa min hi au har deuh rua. A upa ti kan au theng bal lo le tuzing zong ah han ka ti an nu zong nan nan pa hi saya tluang ti kan au lengmang le ma hi David pa hi ti bantuk atu a dangdang ti kan au ning kan au bal lo le ka ti. Saya tluang ti kan i ziak cem le anih hi keimah pumpak hin ngakchia mompi lo ka ti. Ngakchia mom cu tuan nung bak so anu anu a len kar a hlam wa thli ten bata hlak ei lengmang ti ruat ti pan so han du nung tuk e kan sin am kan hna kan ngam taktak mi se le sa tluang hi a kan bia asin um zong a nuam, Khrihfabu zong an hruainak hna nan nuam ti ka hmuh kai lawm. Hika hin a Richard tiah kan he le kan hawikom a si caah hin hika te hin a nan van lak tikah khan kan i lawm taktak. A fimnak, a thiamnak, a cacawnnak kong chim lo ruah lo te ummi hi ti ai chawhchawhnak ka hmuh ahhin cun ah khipa te cu a tlanval te ka nu le pa na bochan tuk te ti ding khin um. Sihmanhsehlaw atu i a sining te ruah tikah hin kan Laimi ah theologian maw pakhat kan neihmi bak a si. Atu hi Old Testament, New Testament zei paoh cun cawnpiaknak zongah tuchun te a kan chimmi hmanh kha ṭha tuk khi nan van a ṭha. Pastor kilkamtu ṭha ṭha tukhal ṭha kan neihmi zong hi Bawipa sin lawmhnak chim ko hna si ti ka chim ka duh. Atu an mino pastor kan herh tuk viar. Nai ah khan mino pawl zong camp an tuah i pastor pawl zong kha atu hi ceih lengmang a si. Tutan zong ah hin youth director full time i la ko cang seh. Khrihfabu i ṭuan pah i hi vialte Khrihfabu mino vialte zohkhenh cu si kho bak lo ti kha consultation zong kha biachahnak kan nei. Hika nan pastor mino te si active mi te pastor Mang Lian Thang cung zong kan i lawm. Naite zong ah khan CE lei in kan fale hna zohkhenhnak dingah fale zohkhenhnak dingah hin cun nu hin ṭha cingcing hi sayamah sayamah ṭhapar tiah ka ruah le sayamah mah ṭhapar ti si ti si le sayamah mah ṭhapar zong nan van lak le kan i lawm ti kha sau nawn ten te lunglawmhnak he biahmaiṭhi van langhter ka duhmi a si. Tutan ah hin zeidah ka chim hnga ti khi ka ruat i a har ngaingai. Zeicahtiah Laimi nih hin thawngṭha kan theihmi a tam tuk cang. Atu media chan si fawn i khoika maw tete khin ṭha deuh an chimmi cu an kan share colh le maw kan ṭhut bun ta kai lengmang a si i nan sinah hin thawngṭha chim ding hi a thar um kho lo. Cun a thar hlei zong khi van i ti maw zong khi um lo i sihmanhsehlaw ka lung chungah a chuakmi atu lio kan miphun dirhmun le kan sining hoih in a tlangpi hi tete in ka van tar. To love man is to love God timi minung dawt hi Pathian dawt a si ko mu timi te hi tawi tein a chim ka van ka van i timh mi cu a si i a ka bawmtu dingah Bible ca kai thimmi hi Johan kuatkhatnak dal linak caang kulnak te kha si ko. Kan theih lengmang mi si. A dang kha cu ka duhnak zawn tu kha ka chim pah in ka van char te lai i hi te hi tu chun ah ka van i thim mi si. Johan kuatkhatnak dal linak caang kulnak. Ahohmanh nih Pathian ka dawt a ti i a unau a huat ṭung ahcun amah cu mi lihchim a si. Zeicahtiah a hmuhmi a unau hmanh a dawt khawh lo ahcun a hmuh lomi Pathian cu a daw kho lai lo. Ka nolh ṭhan rih lai. Ahohmanh nih Pathian ka dawt a ti i a unau a huat ṭung ahcun amah cu milihchim a si. Zeicahtiah a hmuhmi a na unau hmanh a dawt khawh lo ahcun a hmuh lomi Pathian cu a daw kho lai lo. A biathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Amen. Vawlei cungah hin mifim mi hna nih hin thil nan cuanh tikah kapkhat lawng in nan cuan lai lo ti hi chim lengmang a si. Coin tangka nih saih pahnih a neih bantukin both saih in thil kha zoh lengmang a hau ti si. Pastor ka ṭuan hlan deuh ah hin ka professor pa nih a rak timi cu piahtana a um hmanh ah hin nu le va an i sik hmanh ah hin pakhat lawng va tong in maw bia va chat sual lau ci an pahnih tein nan ton hmasa hna lai tiah khin counseling perspective in a kan chimhmi a rak um. Tuchun ah hin kum 20 chung hei ti ko sih. Pathian nih kan miphun thluachuah kan pek ning kan ṭhancho ning ka chim lengmang. Atu ah hin kan rak phak ka hrawnghrang i hi nan pastor a tleicia Reverend Dr. Hei Vung Lian te pawl kan rak phak ka i GPS hna rak um lo i khual kan tlawn i kan rak i print chom i cauk sen nganpi kan rak i ken i he ti kan rak rian kan rak kawl mi ka bat cu bawa in cu life in tu chu ni kan dirhmun ka zoh ah hin ai thlau taktak khi si two decade kum 20 hrawnghrang te chungah mu atu ahcun ka chim lengmang mi cu kan miphun chungah hin millionaires kan nei cang hna inn lo ṭha ṭha kan nei America ah hin kan ṭhancho ning hi a dot dot te chim ahcun entry level tein warehouse ah rian kan ṭuan i huamsam tein restaurant te ah kan von i ṭhial Pathian nih sushi dawr ṭha ṭha kan pek i tuchun ahcun million man a simi hmun le hma hna kan van nei. Farm ar zuatnak hmun ka kal poah ka chimhmi hna cu kan ram ai hrawk dih cang i zei can a rauh lai kan thei kho ti lo hi. Kan ram khi Eden thar ah kan ser lai tiah kan pa hna vision an rak neihmi a ngah ti lo. Cucaah cun Arkansas, Missouri tu Pathian nih Laimi a kan pek hi Eden thar ah kan ser lai ti hi ka va chim. Kei chim duhmi cu cu bantuk i kan ṭhanchonak lei ruah ahcun vawleicung international level in kan ṭhangcho ko. Kan pale hna cu thiamthiam doctor degree ngahmi tampi kan neih hna. Tuchun kan mino hna vialte hi atu an kai liomi an cawn liomi hi an van thiam cio tikah cun miphun dang kan herh ti hna lai lo. Human resource tampi in kan nei. I cucu positive khap khat lei in ṭhanchonak Bawipa thluachuahnak kan co rualrual in kam khat le ruah ṭhan dingmi thil a um ve. Cuti dah si ti ahcun atu lio kan ram le kan miphun sining zoh tikah hin lung a fak ngaingai. Kan vulei hi caan khat hnu caan khat a chia deuh lengmang kan panh. The world become from bad to worse. A chia in a chia chin lengmang kan panh ti khi ka chim. Pandemic khan van doh hmanh usih. Pathian uh, COVID-19 khan ai thok i vulei a harnak fakpi a tlung. E pandemic a van dih cang le kan van i nuam cang lai tiah kan ti bak ah Min Aung Hlaing nih ana van ting. Atu tiang kan dirhmun zoh tikah hin ngaihchia ngaingai kan si. Cu lio caan ah cun zeidah um hoi tiah cun kan miphun chungah zei issue dah kan neih cu chun ai tiah ka ruahter. Kan miphun hi ka chim pengmi pakhat cu zei bantuk miphun dah kan si ti hi ruat hna usih ti hi ka chim. Mino sin zongah ka chimmi cu who we are. Ahodah ka si ti kan i fian lo hlan cu zeitik hmanh ah kan herhmi kan thei lai lo hi. Van char ka duhmi cu Pathian thimmi miphun kan si kan i ti kha. Khrihfa kan i ti kha. Khrihfa kan tlinnak hmanh kha centenary puai kan tuah. Kum zakhat a tling cangmi dawh kan si cu Khrihfa kan sinak hi. Kanmah nih tikhan kan i ti nain tuchun ah miphun dang kan hmuh ning ka van chim ta lai. America kan hong phan he an kan bawmh an kan dawt food stamp zong kan i Mirang pawl nih an rak chimmi pakhat cu nanmah miphun hi ungrateful people nan si. Lawmhnak chim a thei lomi an kan tuahpiak awk a si maw timi hmuh le lawng te kan hmuh poah ah khan i lungtlin zong um fan lo i hnahchuahnak te hna kha um i an nih vial an ti kha si. Cucu kan miphun nih hin kan rak tonmi thil pakhat a um. Tuchun ah hin kan lung ai rual lo ning, kanmah le mah kan i doh ning, Min Aung Hlaing ral tei dingmi ah tuchun ah kan dirhmun ruah tikah hin ngaihchia ngaingai kan sinak um ve. Kap hnih in ka van langhter duh bia kha a si. Khua ka ruahter tawnmi cu keimah pumpak tel hin maw Pathian cu dawtnak a si ti bak si. John atu nai ka relmi hlan lio ah khan kuat khatnak dal li cang rian ah khan God is love. Cu dawtnak Pathian a biami kan si tu hin. Cucu chim ka duh. Kan biakmi hi teh cu dawtnak Pathian cu a si taktak hnga maw? Ti hi ruah bak hau. Ziah kan i dawt ne lo. Ziah kan i doh ne. Cu nak in cun Genesis a ngan pakhat a hme 27 ah kan hmuh ṭhanmi cu amah muisam loin sermi kan si. Nan mi chin soi hmanh u. Kan biakmi hi Pathian dawtnak a si i cu dawtnak muisam loin sermi kan si ti hi fiang tein kan hmuhmi si. Cu Pathian nih thimmi kan si kan i ti i cu thimmi miphun, miphun thiang tlangbawi a si tiah Peter khat kan hmuh bantukin cu dirhmun ah a simi nih hin le nau hna tuchun ah hin kan sining kan i check caan a cu ko cang lo maw ti hi ka thinlung ah a ummi a si. Nizan ti ni te ah khan America i a lar bikmi cu Charlie Kirk a thihmi kha si. Khi khi ka pa khi ka hi follow pe ve pah tawn. Bian halmi te university i khi ka uar ngaingai mi pa si. Tampi nan theihmi si. A nupi nih a ruak cungah bia a chimmi nih minung million in an mitthli a thlak hna. Nan theih dihmi si. Ka vapa Charlie nih hin mino khamh a duh hna i cu mino lakah cun a nunnak a latu pa hi bantuk hi an si. Bible ca i lakmi ka ṭha tuk. Tuchun ni kan Bible study a kan chimhmi Bible cang te bak kha a van rel kha mu. Luka thawngṭha 23 24 ah Bawi Jesuh Khrih nih ka pa an sualnak ngaithiam hna. Zei kan tuah ti an hngal lo. A mitthli he a thinlung dihlak in a van i hrim ṭhan i that man, that young man, I forgive him. Ka ngaihthiam a ti kha. A peh ṭhanmi bia cu dawtnak hi kan nunnak a biapi bik ti kha a chim. Cu hmanh ahcun nan ral kha va daw hna u ti. Kha bia ka khat nih khan a min ka van char kho ti lo nizan ah khoi ka van rel mi ah a pa a rak thattu pa kha atu lawng ka ngaihthiam a ti. Tete a khan. Le tuchun ah kan nunnak ah hin u le nau hna zei ruangah dah cu bantuk miphun kan i ti ṭung i kan i dawt khawh taktak ne lo kan i ngaihthiam khawh ne lo timi ka ruah tikah hin kan palhmi kan theology am sual hnga maw kan bialnak ti hi ka ruat. Thangchiat le mi kong ṭhat lonak chim khin si loin te Mizoram kan tlun lio ah hin Mizo kan unau pawl hi an piangthar tuk na tein an chambaunak pakhat cu zuk hmawm an hmang dih. An zuk hmawm ning khuaruahhar bak si. An hruaitu pipi pawl zong hi ICCYC conference zong kan tuah le nuam tak in an lam le an tha bal leng va chol kuang va zu ta an hong lut ṭhan ko. Ka zoh lengmang na. Kan pa Pu Ngun Lian Cung kha ka capo. Rom nan kal ahcun Rom bantuk nan um lai ti kha va si kaw ka ti. Mizoram ah hin thlathum hrawng cam ding sin ka tuah ve hnga ka ti. Kunza maw ka khai ve hnga maw, kuak maw ka zuk ve hnga maw ka ti. Ka hal hna. Zei ruangah dah nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si ti kha Bible cu am ko ṭung. Hi tluk. tluk in nan piang thar i hi tluk in nan nan Pathian nan biak ning ah khan nan tluk hna lo kan ti lo ah hi hi nan i ṭhinh khawh lo hi ti kha ka hal i ka hal hna i an scholar pakhat a simi atu i LEKBK i an general secretary nih a ka lehmi cu missionary pawl nih hin a ti hi pum thianhlimnak kong an rak kan cawnpiak manh rua lo tiah ka ruah ti. Cucu midang sual va phawt deuh khi si ka ti. Bible cu ammi si ko le mu. Tuchun ah hin ka hei chim duhmi cu Laimi nih hin kan i cawnpiak ning maw kan kal ning ah hin zei thla kan chambaunak um ruang ah thla hi tluk in kan piangthar ko nain kan pianthar ning hi duh a nun hnga lo. Hi tluk in kan piangthar kan hi tluk in Pathian kan duh kan ti kum zakhat centenary zong kan tuah ko nain zei ruang ah dah hi bantuk i dohnak i ralnak hi a karh chin lengmang hnga ti hi ka ruahmi a si. Ka palh si le Pathian le a ngai cu ka ngaithiam ko la. Pakhat te a si rua ti ka ruahmi ka chim lai. Kan palh rua tiah ka ruahmi cu hihi a si. Tuan deuh lio i pianthar a rak pawt ka te ah hin Laitlang hin i elnak a rak tam tuk. Pianthar bak kha doh a si. Zeicahtiah a piangtharmi hna an cawlcang le an umtu ning, an lam ning kha zoh tikah khan maw hihi cu a si kho lo ti khan rak ruah a si. Pianthar kha khuang thlarau ti te an rak puh i pial sual ti an rak ruai. Cu lio ah cun pastor pakhat a piangthar. Biadawh lo sinatein te na nu chuai ti bantuk i pamh lennak kan cun hallelujah ṭha deuh. Hman cu Hallelujah hna hi kan hman ning bak si ka chim i hi pastor pa hi Baptist pastor an phuah te lai ti bak ah rak ruah si rak buai ngai si. Cucu kan pa tleicia Reverend Johnny Tlang Nawl si. Kan thih tak cang. A rak lar tuk. Cu lio bak ah cun TABC civui an rak tuah le phungchim an rak thiah. Ka philh kho lo ma kha. Ai thawi le a tlangtar bak a chimmi cu Pathian rian ka ṭuan ti lai lo ti bak a tlangtar ko. E tlangte ai phuak cang la. TABC pastor in phuan tim te he a cang la ti kha ruah viar kha si ko. A phungchim bak he rit te thi bak kan lo mu. Dai te bak kan rak ngaih si. A chim zia ka thiam tuk. Pathian rian ka ṭuan ti lai lo ti cu tining law ziah mah hi kan GS hi phuah mai tiam hnga nan ka ti ve ko la cu. Sihmanhsehlaw a chimmi cu Pathian rian ṭuan ding um lo a ti. A van chim i a donghnak a phi chuahmi cu ka ṭuanmi hi keimah rian ka tuahmi dihlak hi keimah ca a si ti kha a chim i kan rak i hlunghui ngai. Tuchun zong han chim ka duhmi cu hitihin van chim ah fiang rua ka ti. Pathian nih hin a kan herh lo ti chim ka duh. A kan herh lo. Pathian a ka herh ti nai ruah sual ahcun na palh la. Cuti nai ruah deuhdeuh le na tuahmi kha Pathian caah na ti lai le nai uang fawn la. Atu hi aw voikhat kha tlawmpal nih cawnpiaknak ah central area ka chim le rawl thlacam a doh tiah an ka ruah cu ka do bak lo. Ka doh ṭhan. Rawl thlacam kan do lo. Sihmanhsehlaw a motive maw rawl thla kan cammi hi thlarau le kan i tahnak bantuk hawinak in ka sang lo ti bantuk hi si sual lo ding maw kha kan duhmi si. Kha kha um ko seh. Tuchun ah hin Pathian nih a kan herh lo ti hi a pakhatnak ah van langhter ka duhmi cu a si. Pathian hi a rum tukmi Pathian a si. Salm 50 khan va rel hmanh law ram lo ka saram vialte khi ka ta an si hi ti le maw? Hakai chungah khin pahnih dal rian ah kan hmuh ṭhanmi cu silver and gold mu lungman sung ka ta si ti vialte si. Pathian hi a rum tukmi amah ca tuahpiak a hau lomi kha a si. Cu Pathian cu Minung tampi nih hin Pathian rian ka ṭuan tiah kan i uang i Pathian a kan herh rua tiah kan i ruahmi hi kan palh rua ka ti. Cucu van deuh te law ka duh. Cu kan i ruah ruangah cun hlah maw kan Khrihfa sinak a tak khawh lo. Cu kan i ruah ruangah cun hlah maw kan i teidor khawh lo maw. Pathian nih herhmi si cu a sunglawi tuk cu van tuak hmanh u. Pathian nih herhmi hmanmi si cu zeitluk in dah maw i uan awk zong a si. Sihmanhsehlaw kha lungthin put kha pumpak cio kan ruahnak ah hin Pathian nih a kan herh rua ti kan ruahmi hi hlah maw Laimi kan rak pialmi a si rua ti khi tuchun ah hin ka thinlung ummi chim si. Korin kuat hnihnak dal riat caang kua ah khin a rum nain nanmah ruangah sifak ai cang. Cu ti a can cu a sifak mi hna nih khan nannih kha rumter an duh hna caah a si. Ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian hi kan sin i ai langh tik maw ahhin kanmah ca a tuahmi lawngte khi kan hmuhmi a si. Kanmah nih zeidah kan va tuahpiak khawh hnga ti khi ruat hmanh u nan theih ahcun nan lih si la. Pathian khi na tuahpiak khawh ding pakhat um lo. Hitin van chim rih ning law fiang deuh in. Pathian hi sunparnak na pek ah khin pakhat hmanh a sining a kai hlei lo. Amah ning te si. Na va thangṭhat len ah khin Pathian kha nangmah le keimah nih sunparnak kan hei pek ruangah khan an sining pakhat ai dang hlei lo. Amah belte cu kanmah tu kan i lawm. Kan thangṭhat deuhdeuh le kan i lawm deuhdeuh. A sunparnak hi midang hrawmh a duh lomi Pathian dah si cu. Voi tampi cu Laimi kan concept ah hin thil ruah hau rua ka timi cu naite ah khan Mizoram in Frederick timi a ra. Damnak hi power a nei ti tluk khin ruah si. A dam lomi tampi an rak fuh. Lamhlapi zong an rak ra. A chimmi a ṭha tuk ti ka ruahmi cu Frederick nih damnak hi thla ka cam a ka cam ka dam la ti nan ruah ahcun nan dam taktak la lo. Nan dam nan zaw ṭhan hlah ti. Sihmanhsehlaw keimah damnak um lo i Pathian bia damnak a um caah ti. A bia tu hi zum law cu a bia logos a simi bia kha rhema ah tisa ai can kha kan nun ah kan nunpi damnak a si ti kha a chim. Ah mah cu theology cu ka duh bak mi si ka hei ti. Le cucaah cun tuchun caan ah hin Pathian kan hmuh ning Laimi nih Pathian kan thangṭhat ning ruah lengmang tikah hin kan tuahmi kan thangṭhatmi hi kanmah caah a si. Isaiah 30 am he fiang tein kan hmuhmi cu lawmhnak hmanh hi ti Bawipa bochannak cu khin a ra ti. Thangṭhat a duhmi Pathian amah bochan a duhmi Pathian kha a si. Sihmanhsehlaw tuchun ah kan thinlung ah hin Pathian nih a ka herh Pathian ka ṭuan piak Pathian rian ka ṭuan ti hi kan ruah ding ah hin kan palhmi kan theology a si ko rua ti hi van langhter ka duhmi cu a si. Paul nih hin Efesa ngan pahnih a hme pahra zong ah kan hmuh i Johan dal hleng ah zong kan hmuh i Pathian nih a rian hrawmhmi amah hi ai pehtlaimi kan sinak hi ruah tikah hin mi vanṭha kan si. A thluachuakmi kan si cu ka pom. Bawipa rian ṭuan ding i hrawmhmi na si hi vel an ngeih caah a si. Cucu pakhatnak ah van langhter ka duhmi cu si kan tuahmi paohpaoh hi kanmah ca an si dih. Pathian caah kan tuah ti phun i kan ruahmi nih hin Khrihfa kan sinak hi tlawmpal cu a kan pialpi deuh ko rua ti kha van langhter ka duhmi cu a si. Amah belte cu phundang chim ahcun kanmah tu nih Pathian kan herh. Midang ca ṭhahnemmi kan si khawhnak dingah atu bantuk i u le nau ca zongah cun kan miphun le kan ram ca zongah sullam nei deuhmi kan si khawh ding kan si khawhnak ding tu ah hin midang nun a hrawmh khotu kan si nak ding tu ah hin kanmah nih Pathian kan herh ti hi kan thinlung pu siseh ti khi sawm kan duhmi hna cu a si. Johan cakuat nih hin fiang te khan a kan chimhmi. Cucu Pathian ka daw ti ṭung i a ti. Minung hawi hmanh dawt khawh lo ahcun timi hi a ka ruahter ngaingai. A mit nih a hmuhmi a hmaika a ummi a unau, a miphun hawi, a Khrihfabu, a rianṭuanṭi hawi, a Khrihfa upa hawi, a mino hla remhṭi hawi, a rianṭuanṭi hawi hmanh a dawt khawh lo ahcun lihchim a si. Pathian ka dawt ti kha lihchim a si ti. Kan i theih lo kar hin lih a chimmi tampi kan um ko lai ti khi ka zumh. Zeitindah a mit nih a hmuh lomi Pathian cu a va dawt khawh hnga? A daw kho lai lo. Le cucaah cun tuchun caan tawite nan sinah van langhter ka duhmi cu kan nun i check hna usih. Minung hawi dang he ai remmi kan si maw? Voi tampi cu bia ka thei ngai ke he. Rianṭuannak te hna i kan lungput khi kan sining taktak. Biakinn chung le hiti um sawh kan umnak hi cu caan tawite i titer khawh a si. I piantharter khawh a si ti ke ka pom. Sihmanhsehlaw ngaihthiam khawh lomi hna kan nei maw ti hi hal kan duh hna. Tuchun Laimi kan Khrihfa sinak ah hin pianthar ngai ṭung i pianthar lo. Cucu a fiang ko rua ka ti. Pianthar ngai ṭung i pianthar lo. Nanmah te hin nan theih dih mi si mu definition vai tuah te ula. A donghnak ah Bawi Jesuh Khrih nih a kan timi cu mithai 25 khan ka bia ka van donghter lai. Midang cungah thil hmete kan tuahmi hi ka cungah nan tuah a si ti. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Midang nih ka cungah tuah hna seh ti nan duhmi va tuah u ti kha golden verse. Bible caah duh a nunnak bik te ka zawn te kha a si. Thong ka tlak lio ah nan ka len. Khual ka si lio nan ka pek. Ka zawt lio ah, ka ti hal lio ah, rawl ka ṭam lio ah a timi vialte hna ka hei ruah ve tikah hin u le nau hna kan nunnak ah hin i check hna usih. Pathian ka daw ti he chet ti i hlawh len kha van le hoih kha a si thlu lo he. Cu Pathian kan dawt kan ti hi kan pawngkam ummi kan minung hawi dawt tu kha rak si. Kan pawngkam ummi atu lio ah kan miphun harnak a tong lio i na sian lo bu te i kan ram dothlennak ca kan miphun himnak ca ti i na tuahmi kha Bawipa nih ka cung ah nan tuahmi si ti. Cucu tucun kan miphun nih hin fak deuh in ruat hna usih. Bawipa, Bawipa ka timi paoh in vancung pennak chung an lut lai tinak si lo. Vancung mi ka pa duhnak a tuahmi lawng nih vancung pennak ah an lut lai tiah methai ngan pe a me kul lakah kan hmuh i Bawipa Bawipa ti viar mi kan si aw mu cu hmun ah cun phunphun in kan au mu sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi timi hi tuchun ah hin ruat hna usih. Pathian nih a kan herh lo. Kanmah nih kan herh. Pathian nih tuah a duhmi ah khan a kan sawm ve i a kan hrawmh ve mi kan si hi thluachuakmi kan si i lawm hna usih. Cu a kan fialmi minung hawi caah ṭhahnem ve dingmi nun hrawmh khawhnak ding ah hin kan herhmi Bawipa tu hi kanmah nih kan herh ti hi tuchun ah hin thawngṭhan sawm kan duhmi hna si. A ṭhami kan ca i lak khawh mi si le a chimtu a ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih a ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. A nungmi kan Pathian, velngeitu kan Pa, misual kan si ko lio bu zongah a kan dawt i vel a kan ngeihtu Pathian na si caah na min thangṭhat si ko seh. Nihin ni caan hi Bawipa nangmah na kan pekmi ni sunglawi hna lakah a sunglawi tukmi nangmah biak caan, nangmah thangṭhatnak caan ṭha sunglawi tein ECBC Khrihfabu ah hmunkhat ah minung hi vialte na kan pumhkhawmh caah na min kan in thangṭhat. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa hika i a rami na mi na fa mi vialte hi sualnak in a khatmi kan si, sualnak in a khatmi vawlei a ummi kan si. Kan sualnak rel cawk lo he kan rai i a hmasa bik ah kan sualnak rel cawk lo hi nangmah nih kan ngaithiam hram ko tiah zaangfah nawl bu he thla kan cam. ECBC Khrihfabu nihin ni tiang ṭhawng chin le kau chin in lam a hruai i CBC USA ram chungah USAP chung zongah hin ṭhawng chin le kau chin in lam a hruai i hruaitu hna a petu hna mino hna nubu hna a chungah rianṭuantu ṭhaṭha a petu hna a kan petu nangmah na si caah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa hika rianṭuantu ah hin nangmah nih tukhal tu ah na thimmi hna pastor te hna an um i an dihlak te he nangmah nih na thimmi hna an si caah minung an si Bawipa an sining te na theih ko bu hna na lakmi an si caah hin nangmah nih umpi rih hna hruai rih hna ṭhawng chin le kau chin in hi Khrihfabu caah siseh ram le miphun caah Bawipa mizapi caah ramdang mi hna ca zongah rian a ṭuan khomi an sinak hnga ding caah Bawipa bawmh an hau. Minung sinak in an fim an thiamnak sang hmanh sehlaw Thiang Thlarau nangmah nih na telpi hna lo ahcun Bawipa pakpalawng men a si ko lai caah Khrihfabu hna ca lawng ah si loin nangmah ca hrimhrim ah hin zumhnak zumhtlak tein na duh ning in na bia a aupi i na duh ning in na thawngṭha a chim i na duh ning in Bawipa um a kaltu an sinak hnga ding caah minung mit au zoh loin nangmah zoh buin ṭhawng chin a kalmi an sinak hnga ding caah Thiang Thlarau nangmah nih bawm ko hna tiah thla kan cam. An innchungkhur khar cio zong hi nangmah rianṭuantu chungkhur khar si hi caan zeimawzat cu a har tuk hringhran i minung sinak in celh a si tawn lo. Sihmanhsehlaw harsatnak Bawipa harnak a ton tikah Salm 55 ka au kan khamh hna lai i nan ka thangṭhat lai titu Bawipa nangmah na si. An innchungkhur khar vialte hna nangmah nih an au tikah, nangmah an in chimh tikah, an ngaihchiatnak, an lungretheihnak nangmah sin an au tikah, nangmah nih Bawipa khamh hna law nangmah sinah lunglawmhnak a chim khomi chungkhur khar hruaitu ṭha an sinak hnga ding ca zawh thla kan cam. Bawipa cu ve bantukin ministry cio ah hruaitu tampi an um hna i cuka i hruaitu vialte hna zong hi anmah le an si tawk cio in mino hna nih Sunday school lei ah kan fanau le hna si hna seh, hika nu hna si hna seh, Bawipa pa lei zong in siseh a phunphun in rian an ṭuannak zawn ah hin hruaitu a simi vialte hna an lungre theih caan um lai, pastor te hmanh nih an theihpiak hna lo caan a um lai. Bawipa sihmanhsehlaw zeitik caan paoh ah a kan philh lotu Pathian na sinak kha an cungah i phuang ṭhan law minung hna rian kan ṭuanmi a si lo e, Pathian rian kan ṭuan a si ti thei bu tein lungsau tein nangmah duhnak te hmai an kalnak hnga ding caah thla kan campiak hna. Bawipa cu lawng zong si loin nangmah nih hna Khrihfabu na dawt hna i ICBM ah Bawipa minung tampi an thlah hna ti kan theih. Cu lawng zong si loin CCU zong ah Bawipa an cawmmi hna an um i cu lawng zong si loin mission rianṭuannak ah kaupi in an thla an sam i nangmah nih ṭhawng chin in lam na hruaimi hna kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. An ṭuan khawh ti lawng si loin nangmah na vel ruangah an ṭuanmi a si caah i phorhlawtnak um lo tein nangmah zoh bu tein an ṭuan i Bawipa an ṭuannak ah a ṭuantu vialte hna missionary hna zong nih ṭhawng chin in Bawipa an ṭuan khawh nakhnga ding ca a hmutu hna Pathian na si. Hika ummi Khrihfabu nih thla an campiak hna. Chaw le va in Bawipa member vialte an pekmi hna he a ṭuantu hna zong nih Bawipa zumh awk tlak tein an ṭuan khawh nakhnga ding caah nangmah nih ṭuan khawhnak thazaang pe ko hna ti zaangfah kan in nawl. Bawipa kan Pathian cu lawng zong salon hika Khrihfabu ah nau pawimi hna zong an um, dam lomi hna zong an um, mental in a dam lomi hna zong an um i Bawipa rianṭuannak ruangah lungrethei in a ummi zong an um ko lai. Bawipa Khrihfabu member tampi an si caah pastor nih theih lo tein an ihnak khaan te anmah te lawng nangmah bawmh hal in thla a cammi zong an um kho men. Bawipa minung cu minung kan si caah le santlai lomi Bawipa ahohmanh hi a chambaunak lawng te a khatmi kan si caah an umnak hmun cio ah an ṭahnak mitthli an aunak mitthli kha a theihpiaktu nangmah selaw an zawtnak chungin chuah hna law Bawipa lungretheih vansang au an umnak chungin nangmah nih himnak pe ko hna ti zawh thla kan cam. Kan fanau le vialte hna US kan phak tikah ṭhat lonak in a khahnak hmun kan phan. Ṭhatnak le fimnak in cawn khawh chungin i lak khawh chungin lak dingmi a tam tuknak hmun ah kan phanh ko bu ah minung tampi cu rawhralnak ah an lam a kal thluahmah ti kan theih. Nu le pa nih thla kan campiak hna, Khrihfabu nih thla kan campiak hna Bawipa. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan thlacamnak lawng hi a za hrimhrim lo. Bawipa kan sual kan palhnak vialte kan ngaithiam hna law kan fale vialte fim hna seh, educated person si hna seh, Bawipa sizung ṭha ṭha rian ṭuan hna seh, nangmah rian ṭuantu ṭha ṭha chuak hna seh, missionary ṭuan hna seh law Bawipa hika ram chung tiangin bochan awk tlak si hna seh ti hi nu le pa kan thlacamnak si, pastor te kan thlacamnak si. Sihmanhsehlaw minung an si caah ṭhatlonak nih Bawipa nifatin in a hawk lengmangmi chianteih nih Bawipa atu hi hi te hi ṭhatlonak lam te hi a poi lo kal ko tiah a sawm cuahmah lio hna an si. Anmah tein addiction ruangah Bawipa anmah tein an i thlak khawh lomi Satan tukforh a um i cu vialte zong nu le pa nih Bawipa kan ti khawh mi lo hna pin lei ah pastor te nih kan cawnpiak khawh hna lo pin lei ah a nungmi Pathian a kan hmutu Pathian nangmah na si. Sermi thil vialte ah nangmah hi Bawipa lamkaltu na si. Kan chung thilri a kan hmu dihtu na si. Hi kan kan fanau vialte zong hi nangmah nih na chanhchuah khawh ko hna ti hi kan zumh caah thla kan cam. Kan lung a dong hrimhrim lo. Bawipa kan bawm hram ko, Thiang Thlarau kan bawm hram ko ti zong thla kan cam. A nungmi kan Pathian nangmah nih hi hna Khrihfabu zong ah hin Bawipa kan dawt tukmi a kan dawtu Bawipa na fapa zong a rak um i tuchun caan zong ah hin kan hlam ṭhan. A innchungkhur a kaltakmi a chungkhur khar hna zong hi nangmah nih hin ni tiang na umpi hna i himbawm tein na chiahmi hna kan hmuh tikah kan i lawm tuk. A fale vialte zong hi Bawipa an tlau an tlawt tlau sual nak hnga lo Bawipa an pa nih nangmah rian lungsau tein thih tiangin zumh awk tlak tein a ṭuanmi kha nangmah nih Bawipa philhpiak hna hlah. Bawipa mi hman ṭha Bawipa pasal ṭha nusal ṭha hruai ko hna ti zongah thla kan campiak hna. Bawipa nihin ni caan ah nangmah na thawngṭha in siseh, Bawipa hlasaknak in siseh, thlacamnak in siseh, kan si khawh tawk in thla kan cammi nangmah kan in biaknak he a thiangmi raithawinak bantukin kan cohlan piak ko. Hi pin lei ah Bawipa thlacam awk hnga ding a simi kan cam khawh lomi vialte Bawipa ngaihthiam kan hal i Bawipa zaangfah kan nawl ko. An herhmi vialte a thei dihtu Pathian na si. ECBC Khrihfabu a kan dawtu na si. A ra lai dingmi caan zongah ṭhawng chin in kan bawm rih ko, kan daw rih la ko. Kan pastor te hna zong thlarau thinlung taksa damnak pe rih ko hna. Member vialte zong thlarau thinlung taksa damnak kan pe rih law hmun khat te ah kutte le zawng za tein a lam kip in a ṭhangmi Khrihfabu kan sinak hnga ding caah Bawipa nangmah nih vel kan ngeih ṭhan rih ko. Kan nunnak kan caan a tang rihmi vialte na kut ah pek bu he Jesuh min lawng bochan thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Si tu kan donghnak le van phan cang. Bawipa kan thangṭhatnak kan hram tawk in tu kan donghnak tiang tluang tein lam a kan hruai ca Bawipa min kan thangṭhat. Tuchun caan va kan hman piaktu vialte nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van nolh ṭhan ka duh ko. Politics ka van zoh tikah khan ka theih lomi minung nan tam ngai. Tu kan GF pa chin sal khua fel hlah ma kan tlawng ti bantuk taktak bantuk heng pan kan van ruah caan na van kan hman piaknak kan van hmuh te khin a vai kan i lawm tuk hringhran. Hete bantuk Bawipa nan thangṭhatnak, Bawipa sin i hla nan saknak, amah thangṭhatnak nan thil tuahmi vialte nih khan Bawipa lawmhter selaw a theitu a ngaitu kan ca hrangah khan thluachuah hmuhnak lawmhnak si ko seh ti te kha van chim ta ka duh. Hi nu hmailei zong hi te bantuk tein kan Khrihfabu nan va kan pal caan paoh cun ca va kan hman piak ko u ti te kha sawm zong kha kan van duh hna. Atu cu kan donghnak lei ah zong cu kan van phan cang. Oh, donghnak te van chim ta ka duh hi ka kan nubu director se ziat kan ziat cung zong lunglawmhnak kha van chim ta ka duh hi te bantukin CBC USA kan umnak caan hi a sau pa ngai cang lai te bantukin caan hmun khat te ah a kan hruaitu le te ah va kan tel piak hi har ngai ngai. A bikin kan nubu director hna le bang cu nai te ah caan hi te bantuk na va kan hruainak si caan rau lo te ah caan na va kan hman piak lawng hika meeting van pe pa sung nan va kan caan piak tu chun zong ah thla na kan cam piak tu zan zong ah thawngtha na kan chim rih lai min kong kan ruah tik na cung kan lungai lawm num kalnak Bawipa tu nih lam an hruai selaw hi te bantukin CBC USA na kan hruainak tu hin Bawipa tu nih hmang chin ko seh ti kha van chim ta ka duh. Kan ziat pa zong cu ti ṭhiam ṭhiam hi te bantuk tu chun ah caan tampi pek in thawngtha na va kan chim na va kan pumpi mi cung hin kan lungai lawm. Hi nu hmai la CBC USA na rian tuannak hin lam in hruai in numpi ko seh ti tek zong kha a van nolh tha ka tu. Atu cu kan donghnak si cang ko. Kan donghnak ah hla hruaitu nih hla number 10 kan va kan hruai lai, kan zapi dir hla kan sa lai. Kan donghnak ah kan senior pastor thluachuah peknak khan tuni Bawipa thangthatnak caan kan donghter te hna lai. Bawi dawtnak a ngan ngaingai, lunglawmhnak hla ka sa lai. Sualnak in kei tlen awkah vailamtahnak a thi cang. Bawipa thangṭhatnak hla ka sa, a thi i a ka ṭawl cang. Vailamtahnak a in i ka sualnak kha a thlah cang. Vancung ro kha co awk caah a ṭha bik bia a kan chim. A kan dawtnak a ngan caah sualnak kha a thlah cang. Bawipa thangṭhatnak hla ka sa, a thi i a ka ṭawl cang. Vailamtahnak a in i ka sualnak kha a thlah cang. A kan khambawi a min a thang, nifate ka thangṭhat lai. Ka thih tikah hell chung bia ceih phakter kha a ka duh lo. Bawipa thangṭhat. Vailamtah nak a in i ka sualnak kha thlah cang. Tuchun tuzan lei a tlang thiang ah amah thangṭhat i a biathiang ai hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh.